¿Sabías que los científicos ya lograron revivir a un animal extinto? Hablamos del bucardo, una majestuosa cabra montesa que se extinguió en el año 2000. Pero en 2003, usando ADN congelado, un equipo de científicos logró lo imposible. Clonaron un ejemplar. Por primera vez en la historia, una especie extinta volvió a la vida. Aunque la cría solo sobrevivió unos minutos debido a una falla pulmonar, este increíble avance demostró que la desextinción no es solo ciencia ficción. El experimento abrió una puerta que nunca se había cruzado, un hito que nos hace pensar en las posibilidades. Este evento nos hace preguntarnos, ¿y si el próximo en revivir fuera un mamut? ¿Deberíamos traer de vuelta animales extintos?